It's a good morning to you. Welcome to Asake Online. My name is Zenzele Ndebele and this is the Breakfast Club. Today in our show, we'll be talking about Gukurahundi. A few weeks ago, we had a program where we were talking to Shari Appel and Chief Matema, and we were discussing the issues of Gukurahundi, why it's important for people to do things like reburials, and also what the communities think. Today in our program, we will be talking to Dr. Pastor ngudokotela, as an academic doctor as well as a pastor. So he is anointed and is academically anointed. Pastor Ray Motsi, and he will be talking, and also before I talk about what we'll be talking about, I also have Umbuso Fuzwayo. I think a lot of guys know Umbuso Fuzwayo from Ibhetshu Zulu, from ama Memorial Plaques, into ezinjalo. We'll be talking about Gukurahundi and memorialization, why memorialization is very important. Gentlemen, welcome to the program. Thank you very much. I'll start with you, Pastor. I mean, I know you've been working around the issues of Gukurahundi for quite a while. Why do you think, or why is memorialization very important? I think memorialization is something that is spoken in English, and quite a lot of people do not seem to understand what it means. Memorialization is a method in which we try to take things that happened in history, to keep them alive before people, so that people can be able to learn from what happened in the past and be able to decide how they can move into the future. But above all, it also helps us to know how to deal with the past in order for us to behave in a certain way as we move forward. And therefore, memorialization is basically to prove the historicity of what happened. There is history which can be proven, which is real, that happened, and how can we keep information alive so that people can continue to reflect and to learn from it, so that we don't repeat yesterday's mistakes. So ngesiNdebele, when we talk about memorialization, you're talking about isikhumbuzo. Ngempela, it is. When we come to the issue, I mean, we know history and, I mean, worldwide, we have heard about Hitler and all the genocides that have happened anywhere, everywhere in the world. But when it comes to Zimbabwe and Gukurahundi, why is memorialization so political? The reason why memorialization is so political in Zimbabwe is because we have not yet reached a peaceful period in the country. Because some of the problems that we face of Gukurahundi, actually the problem that we face of Gukurahundi was caused by a government which is still in power. And therefore, the same government cannot be the prosecutor, the judge, and the accused at the same time. And hence, it is very difficult, complex, in order to deal with it in our day and age. The countries that you have mentioned, including Rwanda, which has a beautiful memorialization, the Holocaust Memorial in Nuremberg, in Germany, and a few other places. These are things that have been done after the period of the crisis. And we have not yet reached that period of crisis. This is part of the problem why right now people are trying to put up plaques that remind people of what happened. They are ordinary, simple things to remind so that people have a place where they can go to and mourn like others would do when you go to a graveside of your beloved, to talk about them, to remember them, and to do. It's not happening in our country. Why? Because people are afraid. But the truth and the reality of the matter is, those people are still in charge. Yes, you touched the issue of memorial plaques, and I'll come to you, Fuzwayo. I mean, you have tried endaweni eziningi ukwenza ama-plaques la kumbe isikhumbuzo. Okwakuqala ngizathi kuwe kuyini okwalenza lacabanga ukwenza uhlelo lolu? Ngo-2005 mhla ka-22 December sahlala sakhangela ilanga leliyana, salibona njengelanga elazalwa ngegazi labantu. But ngenxa yokuthi ungakhangela from 97 to 2005 kuyabe sekulenye igeneration, sabona ukuthi abantu bazahlala bele wrong picture, becabanga ukuthi it's a day when Zimbabweans united. Esikukholwayo ukuthi ama-Zimbabweans akaze abe divided kumbeni kakabe united either way. So sakubona ukuthi hhayi, lilanga eselisetshenziswa eselisebenzela izigebenga, instead of ukuthi kube lilanga lokuthi abantu betshelane amaqiniso ukuthi njengelizwe after ukuthola uzibuse kulento eyenzakalayo eyazala leli langa. So sakubona kuqakathekile for i-memory transfer ukuthi abantu abatsha labantu abadala bekwanise ukuthi be-interacte, betshelane ngembali eyiyo eyenzakalayo kusukela ngo-83 kusiyazalwa u-22 December 87. So sakubona ukuthi ukuthi siqhubeke sisenza ukuthi indaba le yombhuqazwe ikhulunywe, kuqakathekile ukuthi kube lezikhumbuzo, kufakwe ama-memorial plaques njengendaweni eBhalagwe. IBhalagwe ungakhangela after 2000, uhulumende esezama uku-erase imemory, wayihambisa ibala elimnandi emphakathini, wathi sokuyi-Heroes Acre. Abantu uma bebona kuthiwa i-Heroes Acre bayibona njengendawo yamaqhawe, ngoba abantu bonke kuyakuthiwa basebenzele ilizwe, abenze something for ilizwe enhle, kuthiwa bahanjiswe i-Heroes Acre. So basebesithi iBhalagwe i-Heroes Acre, and ubusuzibuza ukuthi iba yi-Heroes Acre njani yona? Kufuze kube yi-memorial site yokukhumbula ukuthi hhayi, lapha kwalahlelwa abantu, kwabulawelwa abantu abangalacala, kwahlukunyezwa omama, kwenziwa yonke nje into enganhle. So kufuze ukuthi kube yindawo yesikhumbuzo. So yisi isizathu sethu. Sitting here, I've just realized something interesting. I mean, you're a pastor, and I remember during the times when you were Baptist, you used to give these guys your venue, the church, to do memorials at 22 December. And so this thing of memorials did not start today. And I know you've been around Tsholotsho, programs of securing graves. As a pastor, why do you find it important to be involved in this work? I don't think your question is important to me, because in the first place, by virtue of being a pastor, my job is to comfort those that need comfort, those that are in distress, those that are in difficulties. In the same way, in trying to help them to recognize that God does not leave us nor forsake us. Yea, even though we walk through the valley of the shadow of death, his rod and his staff are with us. And so that is the basic reason why churches and pastors ought to be there. And by the way, they don't have to be Christians. They must be people, because every human being is created in the image of God. The Bible doesn't say Christians are created in the image of God. It says human beings. So if you are a Christian, you must empathize. Let me tell you very critically something that you'll be very interested to know. One of the great commanders within Hitler's army was asked what it is that he regrets about the Holocaust. He says, I regret this very important point that came to me after, that being inhuman is when a human being ceases to empathize and identify with those that are mourning or in danger. What more if you are a Christian? What more if you are a Christian leader? Who attends and leads funerals? Who attends and leads burials of people? It's pastors. My point is, I simply noticed and observed that the Gukurahundi debacle brought about such kind of pain, suffering, and difficulties such that the victims had nobody to identify with them and to help them. And therefore, all I'm doing is what only a pastor could do. And if I don't do it, I don't think anybody else should. It's my legitimate calling and anointing to help families. And the issue of Gukurahundi over the years has been tribalized. It has looked more like a Shona and Ndebele issue, although we know that this was purely a government position massacring or killing the people, committing a genocide. It's not like the Shona communities killed the Ndebele communities. Zimbabwean genocide compared to the Rwandan genocide is different in the sense that Zimbabwe, it was the army. Rwanda, it was the communities. So you come from a Shona background. Have you faced any challenges in dealing with these issues? I have. I remember in 2003, where I was on house arrest and I was taken to Tredgold building for trial. And I spent the whole month almost going there daily without being tried, until one of the policemen said to me, Mfundisi, we heard that you are Shona. And I said, what difference does it make? And they said, if you are Shona, why are you doing what you are doing? Why can't you just leave it? We have been asked to come and arrest you. That's why we are doing this. So these are some of the difficulties I have faced, because people are saying by virtue of being Shona, I must not be able to identify with those that are vulnerable. But my point is, it is very important to recognize humanity as humanity. That whenever humanity is touched, it doesn't make any difference whether they be Kalanga, Zezuru, Tonga, or Venda. A human being is a human being. The Bible says there is an imago Dei, the image of God. Whenever anybody touches that image, he's touching the heart of God. And therefore, for me, it's something that I stand for. Whatever God says is wrong to me. I don't see color. I don't see tribe. But when there's something wrong, I will do something about it. Mbuya, I mean, you have tried to put ama memory plaques endaweni eziningi, ama memorial plaques ekhitshwa. Okokuqala, izakhamizi zikwamukela njani khonokho kuyizinto? Nxa lifika kibo, liyahlala phansi labo libatshengisa ukuthi lifuna ukwenzani? Endaweni eziningi esesizihambile ngenxa yokwesaba lani lani, ziqalisa izakhamizi zilokwesaba. But ngemva kokuxoxisana uzathola ukuthi izakhamizi zezitholakala sezinjani, sezile interest. Ngiyakhangela indaba yesiLobela, ngemva kokuhamba ngiyekhulumisana lazo izakhamizi zangikhona, first zaqala zidingisisa ukuthi ngingubani, akusoze kuzifake engozini. But ngemva kwalokho sezigain trust, njalo nje yize sezingifonela, ngigcine nje ukukhuluma lazo izolo, zingitshela ukuthi odakusele ngemva kokukhitshwa kwelitshe sokutshontshiwe. Njalo esezizama ukuthi ngikhulumisane lezinye izimuli ezazingekho lapha, yize zingincedisa ukudinga ama-phone numbers. So ngibona ngazathi ezindaweni eziningi ungakhangela eBhalagwe, sihamba ngo-2017 ngoSeptember silabo babuDabengo, kwakungala community yayi-involved. Sibuyela sisiya kwakha ngo-2018, i-community yayilokhu ingani iyabuya ihambela khatshana. Kodwa engikunanzeleleyo kusukela kumnyaka ophelileyo ngo-21 February, ngihambe ngingelabantu bedorobheni, ngoba ngase ngifuna ukuthi ngibone ukuthi kanti izakhamizi zona ngemva kwama-struggles lawo esesiwenzile zikwamukela njani. Ngazifica izakhamizi zisala amapholisa ezama ukuzixotsha ukuthi zisuke lapha, zixabana lawo zibatshela ukuthi kasiyindawo. So ngibona ngazathi kancane kancane izakhamizi they are coming on board. Ungakhangela even eTsholotsho khathesi ngiyafonelwa eBubi, kulabanye abafuna ukuthi ngabe siyabuya sibe lemhlangano labo. So ngibona ngazathi zilokhu zisiya zidevelop interest, Zidevelopha izibindi ngoba okukhulu kakhulu abantu engakufundiswa ngumfundisi ubaba uMotsi yikuthi abantu bengabe bethule kodwa bayafa ngaphakathi. So yikho uzathola ukuthi izikhathi eziningi ezikhumbuzweni kujika kube ngani yinto entsha. Abantu kabathulanga ngokuthi bathule, bathulisiwe kodwa ungabanika ithuba lokuthi bekhulume bazimisele ukukhuluma bengaba lethemba. So ngibona ngazathi esengikunanzelele kakhulu yikuthi abantu abatholi ma-platform okuthi beshaye ama-experiences abo, ngoba ezindaweni eziningi liyathi lingasuka uthole ukuthi abantu bezwe kuthiwa hayi bekulabantu abanje, especially nxa bengathola iregalia, abantu bayifuna iregalia ekhulumisana lama-experiences abo. Abantu bayakufisa ukuthi bethole onozindaba ababanika ispace sokuthi benjani bekhuluma experiences abo. Kusilobele singayihambanga, engike ngayihamba khona emhlanganweni engawenza, bathi uma libuya next time libuye lani labonozindaba. ELower Gwelo same thing, bebemfakela besithi abantu bafisa ukuthi liphenduke sizoxoxa. So ngibona ngazathi okwenzakalayo kakhulu yikuthi abantu kabatholi ispace. Ngani? Ngoba uhulumende ubancindezele, uhulumende akutshoyo lokwenzakalayo kayisikho okwenzakalayo. Ikhomishini eyabunjwayo ilokhu ingakaze ihambe iyehlangana labantu ukuthi abantu betsho ukuthi bafuna kwenzakaleni, ilokhu ibhoda nje khonapha ethareni, kayikahambi lapho kwenzakala khona umonakalo kakhulu. If you are just joining us, this is the Breakfast Club. My name is Zenzele Ndebele, and today in the program we're talking about the issue of Gukurahundi and memorialization. Why is it important for people to remember what happened during the Gukurahundi genocide? But also, why is it so difficult for people to remember those who died? Because it is a fact that Gukurahundi happened. It is a fact that people died. So why is our government so difficult? Why can people be allowed to remember those who died like any other place in the world? I mean, so many occasions in so many different platforms, the government is acknowledged in so many funny ways, like it was a moment of madness, it should not be done, and all those kind of things. But now that they know it happened, they've had so many commissions. The fact that we have the NPRC being set up means that there is a problem. But why can't these people be allowed to do their work? Why can't the communities be allowed to lead these processes? Babufuzwa, if the communities are aware of what happened and they're in support, then ngobani who are destroying these plaques? Abantu abadestroya ama-plaques angibathandabuzi, nguhulumende. Kungani ngisitsho njalo? Esilobela mhla ka-3 June ekuseni ngama 9:10 izakhamizi zavuka sezisiya clear, sezilungiselela umsebenzi owakufuze ube khona mhla ka-6 June. Ziqeda ukuclear, abantu abathutshayo izisebenzi zikahulumende ezababuzayo ngelitshe lona lelo ukuthi kuyini okulaphana, likufakeleni, zababuza nje imibuzo eminingi-ningi. Ngemva kwalokho ilitshe lacatsha. Into efanayo ungakhangela sisiya eBhalagwe, wathola kugcwele amaphoyisa kule roadblock bephethe lembhobho, kungazani kusempini, ngesizathu sokuthi babengafuni ukuthi abantu benjani beyenza ukuyafaka ilitshe lesikhumbuzo. And basiqila bazenza bona ngemva sebebona i-resistance, benza ngani hayi akulanto ezenzakala. Kodwa ungananzelela into abayenzayo, they to monitor ukuthi sisuka nini, ngoba they made sure ukuthi siyasuka ngokuthi babe lokhe besifonela bezenza bona abantu aba-concerned ukuthi i-safety yethu, but babe senzela ukuthini singasuka besale besiyadilisa. Okuyikuthi ngemva ngama past 8 sesisukile ebusuku, bafona bebuza ukuthi silokhe sikhona na. Ngemva kokubatshela ukuthi sesisukile, okutshengisa ukuthi vele babe lenye i-team ababexoxisana layo. Yikho ilitshe latshontshwa khona, ngoba ungahamba uyekhangela kuyatshengisa ukuthi into le yenzakala ngemva kokuqeda kwethu kwakha. So akula sakhamizi, izakhamizi azikaze zisivimbele, izakhamizi yizo ezazisincedisa ukwakha, izakhamizi yizo ezasitshela ukuthi, ngoba zavuka siyakhangela zabona ukuthi ilitshe selitshontshiwe. Same thing eTsholotsho, imota kahulumende yabonakala eye-CIO isiyalidinga ilitshe leliya. So angila doubt ukuthi mbani othatha into leyi, nguhulumende. And uhulumende lowo singa ukhuluma ngolimi olungani ngolwenyoka. Kulokutshiwo ngumongameli ebuye ezohlangana labantu, ebuye ezohlangana lamakhosi omdabuko, kulokutshiwo libandla, akuhambisani. Okutshiwo libandla ukuthi indaba yeGukurahundi vele ayisadingi ukuthi ilandelelwe, ngoba indaba enjani iyalungiswayo, yalungiswa nguMoyo, ubaba uNkomo lobaba uMgabe. Kodwa eqinisweni ebesesithi yena umongameli, hhayi, indaba leyi kayilungiswe. So ngibona ngazathi konke khonokho kuyabe kukutshengisa ukuthi sisekhatshana kokuthi siyilungise, ngoba ungakhangela obamba usosiba webandla lona leli elile elihlukumeza abantu, ubaba uMpofu, waphuma esithi indaba yeGukurahundi yindaba engenza ibandla lakhe linjani lidliwe. Uke wabhala i-article ngemva komnyaka ophelileyo. Kumnyaka ophelileyo uphume esithi, etshela uChiwenga ukuthi, "Chiwenga, udaba lweGukurahundi emakhaya lwalungi, abantu abalandaba lawo, abantu abakhuluma ngakho baseSalisbury lakoBulawayo." So kuyabe kukutshengisa ukuthi iposition yenhlangano yiphi. Ubaba u-Emerson, namhlanje ulenhlanhla ngimbiza ubaba, uyatshengisa ukuthi uyapolitika, ukuthi ezenze yena o-different from uMgabe, kodwa ibandla liyabe lilokhu likutshengisa ukuthi hhayi, iposition yalo. Ungakhangela okutshiwo nguGeorge Charamba, ukhangela okutshiwo ngo-Obed, kuyabe kukutshengisa ukuthi iposition yenhlangano yiphi. So ngibona ngazathi hhayi, abantu kufuze sizimisele ukuthi siqinise amadolo abantu abasemakhaya, siqinise, senze amaZimbabweans, ngoba ngibona ngazathi eyinye into abasucceeda ngayo yikuthi beyigcine into yangikhona engani yinto yeMatabeleland, ibe ngani yinto yemakhaya versus abantu bemadorobheni, ukuthi abantu abazokhuluma ngayo ngabantu abalwisana lohulumende. Yiyo indlela abasebenza ngayo emakhaya. Siyakwazi badependa ngabakuholiswa nguhulumende lani lani. So abantu bagcina besesaba ukuthi bephume bekhuluma open ngento leyi, ngoba kuyabe kungani sebehlamukela uhulumende. So sebayi-attacha lokuthi abantu abakhuluma ngento yombhuqazwe ngabantu abahlamukela uhulumende. So lemakhaya umuntu, ngenxa yokuthi uyabe ekhangelele ukuthini, kuze ngiyeholisa ukudla, bafela ngaphakathi, bancitshwa ithuba lokuthi bekhulume, ngoba indawo esengizibhodile ngemva kokusuka abanye bayabe bekubuza ukuthini. Ngike ngaba labosobhuku eNyathi la, babesithi sifuna ukuthi sinike uma induna ingasinika ithuba lokuthi sikhulume sikhululekile kanje, kuningi esakubonayo. Ngokuswelakala kwenhlanhla abantu balokhe bencindezelwe, bancindezelwe nguhulumende, bancindezelwe izinkokheli ezitshiyeneyo. So kuba nzima ukuthi indaba le injani iyenzakale kuhle. Pastor, I mean, it's been 40 years, almost 40 years since the Gukurahundi genocide happened. How do we solve this issue? How do we move forward? How do we have a finality to the issue? There are a number of ways in which this could actually be dealt with. The simplest way would have been that the president of this country would have acknowledged that this happened and therefore a solution must be found to solve it once and for all. But there is a way in which probably there is some hiding behind the finger when they are saying there is the NPRC. And yet you hear people in the NPRC saying Gukurahundi is a little thing compared to all the problems in Zimbabwe. So it means even the people who are supposed to be dealing with this have in some way been coached to belittle, to undermine and downgrade the effect of Gukurahundi in the country so that it's not a national issue. If I may say this to us, I think it's very important for people to understand that Gukurahundi is a typical example of the problem of violence in Zimbabwe. That is very fundamental. The manner in which that violence took place in Matabeleland going back as far as 1981-82, has not changed in the manner in which violence is happening. And I can say this to you, this is something that is seriously on my heart. I have not heard the Politburo, ZANU-PF Politburo, I have not heard the president of this country denouncing violence in this country. They have not denounced violence. People disappear. People get beaten up. Justine Mukoko is alive today. She was abducted for over a month. She was kept. She knows the people that did this to her, and nothing has happened. This is the issue of violence. Acknowledgement of that violence is evil is the first thing that must happen to start with. The second aspect is to also acknowledge the various narratives of people who have issues that they need solved, of which Gukurahundi is for the people of Matabeleland and Midlands. The government doesn't need to do anything. All they need is to ask people, and people tell them what it is that they need solved. Now, this is not a party thing. This is a Zimbabwean thing. The Zimbabwean government must be able to relate to the people of Midlands and Matabeleland and say, how can we help you to deal with what happened? I think the government or ZANU-PF has undermined the magnanimity, the graciousness of the people of Matabeleland and Midlands. Because if they came here, if they spoke to the people, people would have told them what they wanted. They simply wanted to be given an opportunity to mourn for their bereaved, for their death, for their deceased. They want to bereave. The problem is they are not being allowed to bereave. Now, people come together, they want to do something, somebody else comes in the night and it destroys exactly what they're trying to do. Something that will enable them to mourn for what happened to them. I find that to be very, very insensitive. I find that to be uncaring, to disregard the pain and the feeling of other people who are mourning. Now, if you take into consideration the amount of monies that have been built, put together in order to put a statue of Mbuya Nehanda, for what purpose? It's memorialization. Why is it not allowed in Matabeleland? To do exactly the same thing that they're doing in memorialization in Harare. Now, the other aspects that I think the NPRC itself does not seem to know what their role is. Here we are, 6-7 years down the road from 2013, when they were supposed to have started. Nothing significant has taken place at all. Their brief was basically to go out to the people and to be able to find out what happened so that they can recommend to government what should be done. Now, if 7-6 years have gone and they have not yet been able to come up with anything, that they have not even spoken to the people who are victims of Gukurahundi, how is it going to help anybody? How is the NPRC going to help anybody? We know that the way in which they are dealing with the NPRC is such that their term will come to an end without them having been able to do anything. But lastly, I personally think that documentation must be done. If we have to do proper memorialization, We may not be able to put plaques because they are destroying them, but I think we can document. My appeal is to everybody in Matebeleland and the Midlands who have any information, who have regalia, who have parts of shoes, indugu, ingwani, something about people, what people, these people that were killed was used or is available, to keep them or to give them to certain people who will keep them for the future memorialization, so that izizukulwane, the next generation, will come and will be able to learn like any other. Who knows that after my death, years to come, there will be a new Pharaoh who knows not about Joseph, that they might allow this thing to happen. But if we haven't collected the information that can then be used then we will be the most to be pitied. That is very important point that you are raising, that it might not be the right time now, but definitely the time will come. Lastly, Fuzwayo, I mean, we have seen, I mean, since 2000, there have been now lots of MPs from the opposition in Parliament. But I don't remember any member of the opposition raising the issue of Gukurahundi in Parliament. What do you think is the reason? They have raised it, but not as something. I remember when Thokozane was drowning after the death of Morgan, when she was seeing that, she raised the Gukurahundi, etc., etc. But honestly speaking, it's a kuyinto enzima, engumbuzo oserious ebantwini phandle ukuthi kungani abantu ababavotelayo bezitshela ukuthi bazakuyalukhuluma lolo daba ePhalamende lapho kuthiwa khona umthetho ukuthi kwenziweni ngodaba lweGukurahundi, kabalukhulumi. Kuba yimibuzo eminingi ukuthi kungabe kuyikuthi iphathi ebasponsayo kayikuqakathekisi, kumbeni bona abakithi yibo vele abangakuzwisisiyo ukuthi bekubeke njani. Kuseselemibuzo eminingi. Mbona ngazathi akufuzanga sikukhangele kakhulu ku-opposition, kuze sikukhangele kakhulu ngoba it's a national issue. Ngiyajabula kathesi ngoba ungalalela abantu beMashonaland sebekukhuluma. Engingakwaziyo ukuthi babengatholi information ngokwaneleyo kumbeni kanjani, kodwa kulezi insuku ungalalela sebeyikhuluma sibili njengenye yezinto ezinjani ezihlukumeza ilizwe, ngoba okuhlukumeza uzwane lakho kuhlukumeza umzimba wakho. So uma kuhlukumeza iMatabeleland, kuhlukumeza iMidlands, kuhlukumeza iZimbabwe. You can't have ilizwe kuthiwa kulento ehlukumeza one side ingahlukumeza ilizwe. So ilizwe leli alilakuthula ngoba kulegazi elikhalayo, igazi labantu beZimbabwe ababe ngama-taxpayers ababulawa yimali yabo abayinika uhulumende. Uhulumende wangenwa ngumoya wabumba ibutho wababulala. Izinto okufuze sizicacise. So mbona ngazathi kuyadingakala kakhulu ukuthi njengabantu beZimbabwe, abantu beMatabeleland, abantu beMidlands, ngokuchiyana langani, kodwa mbona ngazathi it must not be limited to MPs aphuma kuleli umkhono welizwe, though kukhangelela ukuthi njengoba kuyibo abahlezi lamangcwaba, kodwa ngeke ngananzelela ukuthi sibe lama MPs ayabe evela even uProsper Mtseyama, I think nguProsper engakaxotshwa, wathi ukuthi hayi lo hulumende vele njengoba wenza iGukurahundi kunengi okubi esingakukhangelela kuwo. But unfortunately ukuthi babe bekhuluma i-subject yeGukurahundi in passing. Engicabanga ukuthi kuqakathekile ukuthi sike sizame ukuxoxisana labasesitshayamthetho edala lephalamende ukuthi kanti udaba lweGukurahundi lithini ngayo, ngoba lakathesi iphalamende ele oversight role ngama-commissions. U-Obed Godi ukhulume eyinye into eyinxwala, kasikeze ukuthi iphalamende ithini, kodwa mbonile izinhlanganiso ezinye eziseSalisbury zikhuluma ngakho ukuthi into le yenzakele kayiqondanga, ezinye sezezahamba emthethweni ukuthi no uGudu kakhitshwe lapha. So mbona ngazathi kungabe kungama-efforts esingathatha kancane, kodwa ngama-efforts engibona ngazathi Asesincedisa ukuthi ilizwe singalakha, ngoba ilizwe alakhiwa nge-interest ye-individual. Ilizwe lakhiwa ngokuthi okuhlukumeza umfundisi kufuze physical, kufuze kungihlukumeze spiritual or emotional. So khonokhuyana ukuthi usulabantu abavela ngale kaTshangane, ngemva kokubana sikhala, asebesizwa isikhala sethu ukuthi no, kulohlupho olungabe lwenzakala elizweni oludinga ukulungiswa, bona ngazathi kuyancedisa. So lama-MPs kuyadingakala ukuthi akuhlaliswane lawo phansi, ebuzwe ukuthi kahlathi liyalungisa uhlupho lwabantu. IGukurahundi anti bakhala ngayo daily, ayilizwa njengohlupho yini? Kulo MP ovela eMatopo, ube lo MP odevela ku-opposition, waba lo MP khathesi osebandleni lona leli elihlukumeza abantu anje, kodwa eyisizalwane sakhona ngale. Kulabantu iyabe hlezi labantu abahlukumezekileyo. Umbuzo yikuthi labantu kabezwa yini ukuthi abantu laba kulento abayifisayo? Uma esizwa kuthiwa bekulezinhlanganiso, bekulemihlangano ekhuluma ngani ngeGukurahundi, uthini? Kulabo khansila, because akuzange sikhangele ama-MPs kuphela, kulabo khansila. Okhansila bona kade indaba bengathi hayi, sesidedicata umhlabathi thize kwakhiwe ini i-museum yeGukurahundi, because ngibona ngazathi uma sikhuluma nge-memorialization anje yikuthi kufuze kube lama-structures azaba permanent and akhulumisana lani lesehlakalo lesi. So kathesi ungakhangela ngabe silama-structures that are named around abantu bona labo, ulabomama eTsholotsho abatshiselwe endlini, akula structure that is named after that. Ulamatitsha kuboZomatuku agqutshelwe yani, izinto zonke zonezi amatitsha bekuyizisebenzi zikahulumende ezibulewe ngezinye izisebenzi zikabani, zikahulumende. Uhulumende munye ubulele ezinye izisebenzi zakhe. So kunengi okuyinto ongakuzwisisi ukuthi ungazama ukuyizwisisa kathi kathi kwakuzanywani, ngoba uma unguhulumende ukhiphe ezinye izisebenzi zakho ukuthi ziyebulala ezinye izisebenzi zakho. Umbuzo yokuthi lezo zisebenzi zibulawelwani? Lezo zisebenzi ezibulala abanye abafowabo abayingxenye yomzimba, zona zithi zibabulalelani? So ngibona ngazathi udaba lolo ungazama ukulozwisisa, kunengi okusala kungazwisiseki ukuthi kanti vele kuhamba njani, ngumoya bani osuke wangena. But ngibona ngazathi kulento etshiwe ngumfundisi ukuthi upresident kangikaze ngimuzwe esola i-violence. Bembala nje eyinye headline, ngibona ngazathi wakukhuluma, is it last year or last of last year, ukuthi I was trained to kill, I was trained to kill. So umuntu onjalo kunzima ukuthi simthini, sithi khona khona one day uzacondemn i-violence, ngoba yena i-training yakhe yini yokubona abantu besifa. So umbuzo yikuthi sililizwe bani esithatha abantu abanjalo abatrainwa ukuchitha umphefumulo sibanikeze umlando wokwakha isizwe? Ngoba khonokhuyana akukhulumisani le-personality yomuntu osesihlalweni kuphela, kukhulumisana la even lathi ukuthi uma ngigqoke ikawuso lomuntu othi I was trained to kill, what am I promoting? Uma ngivuka ngisithi ngiyavota, ngivotela umuntu othi I was trained to kill, ngithi ebuse njani? So kufuze lathi kwelinye ilanga ke senze i-introspection, sithi kathi thina singabantu abanjani abavotela abantu abanje? I think ukubeka ngendlela ecacileyo laphana kulama questions amaningi. Finally, Pastor, what do you think is need? How can we bring this issue to finality, if ever we are going to? I mean, my perspectives are very clear. Let me give you a very simple example, and I think I want to take an African example. So when Rwanda genocide took place and the other powers came to take authority, they then asked the people what could be done. One of the ways that the people of Rwanda said was, can you bring some of these killers back to their communities so that the communities will have a say on what should happen. Initially, a lot of people were so scared because they thought these people were just going to be killed. But eventually, they set up Ama village courts called Gacacas. And these people were tried. When they were found guilty and they accepted what they had done, the villager said, "You are going to serve within this community by building bridges, by working at the school, by building roads, by helping to build clinics in front of everybody, to work together." What they were doing, they were rebuilding the very communities that were destroyed in the first place. So the only thing that would work, as far as I'm concerned, is that we are African communities. This government must look at ways and means in which we can rebuild communities in Matabeleland and the Midlands. Whether it's building bridges, but it must come from the local people. The local people must be the ones that say, "We want this," rather than be told. Because if I am the one who has been victimized, surely it's my turn. This is a biblical thing, because you know I'm a pastor. The Bible says if you are beaten on one cheek, you turn the other cheek. At that point, when you are turning the other cheek, the victimizer is no longer in control. There is nothing he can do anymore because he's already wronged you. He is morally down because he is the perpetrator. The victim now has the moral high ground to then stand up and be able to say, "I think this can be done in order for me to gain my dignity, to gain my status within the community." By doing that, you are also giving them the responsibility to be able to decide their own destiny, rather than for you to continue to say, "I am the one who will tell them what to do. I'm the one who will decide what should be done. I am the one who will give them that permission." I can't wait for a time, a period in Zimbabwe where the solutions would come from victims themselves. And like I said to you before, the people of Matabeleland and Midlands are generous people. They will not hit somebody who is already down. But they must be given an opportunity to say what they want. NgesiNdebele bake babhodle mbijana. It will help. Thank you. Thank you very much, and thanks to the two gentlemen here, uFuzwayo weBhetshe likaZulu and uPastor Mods, Pastor, Doctor, all in one. It's a trinity of some sort. So thank you. That was a very interesting discussion where we were talking about Gukurahundi and memorialization, because I know the issue of Gukurahundi is still current, it's still a painful issue. It's an issue that we're going to talk about until we find a solution. So I know sometimes abantu babe sithi, lithona likhuluma ngeGukurahundi. Sizakhuluma ngeGukurahundi kuze kube lama solutions. Just like ZANU-PF is always talking about sanctions, because to them it's an issue. So Gukurahundi is as serious as sanctions to ZANU-PF. So we are going to have these discussions, we are going to be talking about them, and we are going to be talking to the victims and to the people who we think can actually provide something. And I think we are also going to be calling upon the NPRC to show its cause why they should be exist, or why should they continue to use the taxpayers' money, because there are monies that are spent in that commission, but the output is very limited. So I hope that we are going to be having these discussions on a weekly basis, and we are going to discuss more about these issues. And later on, we are going to also be talking to victims to find out from them what they think are the solutions. My name is Zenzele Ndebele. Till we meet again in other programs, have a good day.